Toi mor báiyain ól, onoráre añí bout kessú bois fúnaiyí, onorár opinion onorá comment or mazé pec goríba. Ehón filhál 1ta baze loi thík 2:30 baze foijjonto doromoro firing cúru óiye, Mog bagi loiyére, ARSA loiyére. Ziyán niki Nainchong asé, zaga yíanor mazé, Rohingya dong hoódde zaga yíanor mazé Mog bagiye 2 dinor agotí loi thík toiyari goijjé, ambush or mazé boiyére redi ói táikke. Yían fottí zone hoi faro. Fura cókti estemal goríbolla. Lekin ítara hoiyó fare, tarare ek mikkátti military maribó, ar ek mikkátti ARSA ye maribó. Kiyólla ítara dunúware target goijjé de yíanolla. Agar ítara military re target goitto, military loi maramari óito de. Ítara duwá group military re ke diye, uggwá group ARSA re ke diye. Toi ehón mane ki filhál jong doromoro soler. Public beci luksán óiye, beggúne dua goríba. Nainchongor hálot bilkúl cúbida nái. Eçé asé de musolman ókkolor uore beci perecani, beci musibotot. Doromoro ehón boro boro hátiyar ókkol fúçar military, onorá party yíanore zeddúr faro eddúr share goró, koume saccai sine fan, beca beci family member ókkol hárái félaiye aziyar mamala yíanor mazé. Añí onoráre fura update diyóre incállah cún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Í beggún bador bara kúliya, beggún bador bara kúliya, í bador bara mure uçiyóre bidi, bidi dói dito bana, bador bara kúliya. Uan arare kúli, uan no óile manúic fara diya. Uan arare kúliya. Kintu aidde manúic ar, umbari. Í beggún no óile mazi diya de. Assalamu alaikum. Í Mangalar manúic bekkún de ede. Bekkún fara mure kúle fara, farar gede. Mangala faida diya de aije. Urus sole diya. Lare urus sole ma faida diya de se ma. Soy. E duña de haddin duña. In forodde ostro, ya, forodde duña. Mangala uttor matá forodde ya. Utti dekó din duña, hín mal forodde ya. Buijjó né? Hín duña, ehón forodde din bekkún duña. Dua goijjó tuáñra ekkán dua goijjó. Mangala uttor matá forat asé. Ehón mari are 2 second no lage. Ede forodde. Mog bagi ya, Mog bagi. Mangalattu añçi ore Abu Jara zinna niki fosintu gañthi asé, ennana zadde ya. Beggín Mog bagi, hiyara gutti beci ki. He gañthit zargoi de, Abu Jara he gañthit. E duña de haddin duña. In forodde ostro, ya, forodde duña. Mangala uttor matá forodde ya. Utti dekó din duña, hín mal forodde ya. Buijjó né? Hín duña, ehón forodde din bekkún duña. Dua goijjó tuáñra ekkán dua goijjó. Mangala uttor matá forat asé. Ehón mari are 2 second no lage. Ede forodde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán iín dasononi Bormar Mangalar mazé bóliya, Mangalar mazé añár uggúa futubún asé, futubúne diyé dé. Te ítararé bóle beca beci iín Mog bagi adde, military fulic iín bóle beci beci ódde iín beci gaccén kor. Te ítararé bóle zaite goi 12ta baze maribó enkoi hoóra. Onorá clip di dim, fúni sailé buzí faribá. Tar har zon ekká dua goríba diri. Assalamu alaikum. Mog bagire de accíl ARSA r kuttar fuainde. Neddiyóre ainné dua. Alhamdulillah, mair háiyore dá zaga forer. Toi Mog bagi forat asé, onora dua goró. Ei dekónne, military alikine lorar bar duri duri aizar goi dibo. Beci hotora marer ere. Ni eskulor modé tinná félai diri. Moppare gura zoli giyé falla ere. Moppare félai dini. Tono foijjé dini, dikini tinúa. Tinúa foijjé. Moppare to dúa dar dúa dekó. Ó be, beci hotora marer. Góro tiri. Alikine Mog bagire lor eçe ainniya. Mog bagi dar goi dibo, Mog bagi dar goi dibo. Alikine lor eçe ainniya. Halo, assalamu alaikum, gurama. Mog bagi, Mog bagi. Mangalattu añçi ore Abujar zinna niki fosintu gañthi asé, ennana zaddiya. Beggín Mog bagi, hiyara gutti beci ki. Hé gañthit zargoi de, Abujar hé gañthit. Iín dúañr de haddín dúañr. Iín foredde ostro, ya, foredde dúañr. Mangala uttor matá foredde ya. Uththí de dekó de iín dúañr, hín mal foredde ya. Buijjó né? Iín dúañr, ehón foredde de iín bekkún dúañr. Dua goijjé tuáñra ekkán dua goijjé. Mangala uttor matá forat asé. Ehón mariyaré 2 sekend no lage. Ere foredde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán iín dasononi Bormar Mangalar mazé bóliya, Mangalar mazé añár uggúa futubún asé, futubúne diyé dé. Te ítararé bóle beca beci Mog bagi ar de, militeri fulic ín bóle beci beci óite ín beci gaccén kor. Te ítararé bóle zaite goi 12ta baze maribó en koi hóra. Onora kilip di dim, fúni saile buzí faribá. Tar háros zenokká dua goríba diri. Assalamu alaikum. Mog bagire de accíl RSO r kuttar fuainde neddiyóre ainné dua. Alhamdulillah, mair háiyore dá zaga forer. Toi Mog bagi forat asé, onora dua goró. Ei dekónne, militeri alikine lorar bar duri duri aizar goi dibo. Beci hotora marer ere. Ni eskulor mazé tinnó felai diri. Moppare gura zoli giyé falla ere. Moppare felai dini. Tonan foijjé dini, dikini tinuwa. Tinuwa foijjé. Moppare to duwa dar duna dekó. Ó be, beci hotora marer. Górot iri. Alikine Mog bagire lor eçe ainniya. Mog bagi dár goi dibo, Mog bagi dár goi dibo. Alikine lor eçe ainniya. Halo, assalamu alaikum, gurama. Iín dúaña de haddé, iín dúaña. Iín foredde ostro, ya, foredde dúaña. Mangala uttor matá foredde ya. Uththí de dekó de iín dúaña, híin mal foredde ya. Buijjó né? Iín dúaña, ehón foredde de iín bekkún dúaña. Dua goijjó, tuáñra ekkán dua goijjó. Mangala uttor matá forat asé. Ehón mariyaré 2 sekend no lage, eçé fore giyé.